Tempat pelelangan ikan, TPI, 1 Tasikagung, Kecamatan Rendang, porak-poranda diterjang angin kencang. Bangunan di kawasan TPI 1 Tasikagung pun mengalami kerusakan. Kejadian ini membuat warga sekitar kaget karena suara keras saat angin kencang menghantam. Warga Tasikagung, Andi, mengatakan bahwa bencana itu terjadi tiba-tiba, embusan angin kencang datang menyertai hujan. Dia mengatakan, sebelum angin kencang datang, hujan dengan turun dalam durasi pendek namun berulang. Meski bencana ini menyebabkan kerusakan pada bangunan di TPI, aktivitas nelayan menurut Andi tidak terlalu terganggu. Sebab, saat musim angin barat, sebagian besar kapal biasanya bersandar di sisi timur pelabuhan. Sehari maghrib anginnya itu kencang sekali, suaranya dari sekitar 100 meteran. Kejadiannya seperti apa, Mas? Tadi malam sekitar habis maghrib, anginnya gemeter banget, Mas, sampai gua tergrupiak gitu suaranya, sampai kaget kan. Ini hasilnya hancur semua di TPI Pasir Agung. Ini tadi pagi, apa rupanya itu ya, Mas? Ada tambahan yang... Iya, dikit mungkin dari sisa-sisa asap ini kan masih loh kayak gitu loh. Oh, bahaya sekali ini. Kalau intensitas hujan nanti di mana? Hah? Intensitas hujannya gimana? Intensitas hujan itu ya berapa menit mesti hujan, Mas. Apa itu? Kerap gitu ya. Kerap. Hujan disertai angin ya? Iya, anginnya kencang, angin barat, apa angin barat. Ini udah ada tinjauan? Belum ada, Mas. Belum ada. Ya, belum ada. Kejadian tadi malam. Gitu. Sementara untuk TP ini nggak bisa digunakan ya? Untuk aktivitas kalau musim barat biasanya di sebelah timur, Bapak. Berarti kalau ini kan bagian gitu. Kayak kapal sebenarnya di sebelah timur. Kejadian ini tidak ada korban jiwa, Mas ya? Alhamdulillah enggak. Kerugian material. Kemudian dikirakan berapa? Kurang tahu ya, Mas. Yang tahu mungkin dari pihak ketiga atau pihak TPI sendiri. Dengan Mas siapa? Mas Andi. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.